Azul fell-awen, fell-akent, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, d Imaziɣen, anda ma llan. I tikkelt tamezwarut a wen-d-xedmeɣ, a wen-d-mmeslayeɣ akkagi, acku aṭas ḥemmleɣ-ken mliḥ mliḥ, yes-wen i nettidir, i nessaram tilelli. Uyseɣ aṭas, yerna yejreḥ wul-iw ɣef wayen i d-iḍerrun. Aṭas i yemmuten, ad sgunfun di talwit. Ad yazen Ṛebbi ṣṣber i twaculin-nsen. Ma d wid yuḍnen, ad sen-d-ifk Ṛebbi ḥellu. Ma d wiyaḍ, ttḥadaret iman-nwen, qqimet deg uxxam-nwen. Ɣef wayen d-qqaren imejjayen, d akken aṭṭan-agi iṣɛeb aṭas, aṭas. Nessaram ad iruḥ, yal ccedda tetbeɛ-itt talwit. Tanemmirt i kra n wid ibedden s lemɛawna-nsen ar uɣref-nsen.